Istri hamil, penampilannya deso. Suami pilih selingkuh. Warganet, setan kalah saing dengan polahmu, mas. Seorang pria mengaku bahwa dia menikahi perempuan yang jauh lebih muda dari dirinya. Dia yang berumur 29 tahun menikahi perempuan 19 tahun dari desa. Beralasan istri kampungan dan memiliki gebetan, pria tersebut bermain api di belakang bahkan ketika sang istri tengah mengandung. Pendek cerita, kemudian keduanya akhirnya dekat dan menikah. Pria tersebut mengaku bahwa dia ingin cepat-cepat menikah karena ditekan keluarga. Awal pernikahan, kehidupan mereka berlangsung baik-baik saja. Istrinya yang dari desa itu sangat disukai keluarga karena sifatnya yang salihah, penurut, dan baik. Namun, masalah datang ketika dia bertemu dengan mantan gebetannya, yakni teman SMP sampai kuliah. Setelah beberapa bulan menikah, mantan gebetan yang dulu sangat disukai pria tersebut seringkali mengajak bertemu. Keduanya sering bertemu untuk makan siang, diner, ngopi, hingga curhat biasa. Petaka datang saat teman-teman dari perempuan gebetannya itu menelpon pria tersebut. Bukannya diantar ke rumah, perempuan tersebut meminta agar pria beristri itu mengantarnya ke hotel. Semakin hari hubungan pria tersebut dengan gebetannya semakin sering. Akhirnya, istri mengetahui saat mengecek ponsel suami. Pria tersebut mulanya mengelak bahwa dia selingkuh. Namun istrinya sudah tahu dan sangat marah hingga ingin pulang ke kampung halaman. Sebelum pulang kampung, istri menyatakan bahwa dia sedang hamil anak mereka. Lebih lanjut, pria tersebut menegaskan bahwa dia menikah dengan istrinya dengan terpaksa. Dia bahkan mengaku malu dengan penampilan istri. Pria tersebut menyatakan bahwa kehadiran gebetan masa lalunya semakin membuat dirinya mantap bercerai. Namun semenjak tahu istri hamil, pria tersebut jadi dilema karena tak ingin hak asuh anak jatuh ke istri. Unggahan tersebut sontak mengundang berbagai respon dari warganet.